Bless po heart, mga ka-TG. Hello. Mabuhay. Mga ka-TG. To guide, tough guy, totoong gwapo, totoong gwapa. Please share and subscribe, like, and comment. Nga, booking i-guide mo kami, i-guide meaning mo sa adlaw-adlaw na mga lihok o ilayo meaning mo sa mga disgrasya o unsa mang mga pangitabo sa kalibutan ang mga tao ilayo ra nimo sila sa mga sakit o uban pa. Salamat kaayo Lord. 6 verse 33. Okay. Ready? Sing. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, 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 alleluia. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. Thank you, Lord God. Igsoon ng laban sa Rebecca ng inuhan ni Jacob ng Isaac. Nakabalita sa isaw nga panalaginan ni Isaac si Jacob adto sa Mesopotamia aron mo asawa dito. Nakabalita usab siya sa pagpanalangin ni Isaac ang Jacob ipasidanan niya si Jacob nga dili kayo asawa ng laban. Ikaw pumunti. Alam pa. Nasairan usab niya nga gituman ni Jacob ang giingon sa iyang amahan o ginahan usa ipaingon siya sa Mesopotamia. Nasabtan ni Esau nga ang iyang amahan dili gusto sa mga babaye na taga-Kinaan. Busa miadto siya kang Ismael nga anak ni Abraham ug gipangasawa niya. Dungan sa iyang mga asawa si Malahat nga igsuon ni Nebayo anak ni Ismael. Mibiya si Jacob sa Beersheba ug ipaingon sa Haran namin. 11. Anak. 11. Naabot siya sa usa ka dapit ug mipahon. Gibawla siya dito kay gabi naman. Mida siya aron matulog og bato ang iyang dulad. Unya nagdamgo siya sa iyang damgo sa nakita niya ang usa ka daghan nga misangko sa langit sa maong hagdan. May mga anghel sa Dios nga nagsakra naog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon, ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihidaan. Amen. Mudaghan ang inyong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta. Muka mo kailap sila ngadto sa kasadpan o sa silangan, sa amihanan o sa habagatan, ug ang tanang katawhan sa kalibutan ug hangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa panalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timani nga ako naguban kanimo. Panalitdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dadton ko ikaw pagbalik niini nila. Dili ko ikaw iyaan hangtod nga matuman ang isaat ko kanimo. Unya nahimata si Hako ug ingon siya. Wala ko hibaluin nga ania diay ang Ginoo niining dapita. Amen. Nahalok siya og ningon. Pagkabalaan di ay niining dapita, kini gayon ang ipuy-an sa Dios ug ang haan sa langit. Sa pagkabuntag sayo nga nibangon si Jacob, ikuha niya ang bato nga iyang giunlanan ug iya kining giog silbing handumanan unya
Buan niya kining lana. Ginganlan niya Betel ang maong dapit. Kaya naghimog panaag si Jacob ngadto sa Ginoo. Siya miingon, kung ubanan mo ako o bantayan sa akong pagpanaw o hatagan mo ako bisti o pagkaon. Amen. Ug kung mahiuli ako sa balay sa akong amahan nga walay kadaot nga mahitabo kanako, ingon ko ikaw maakong Dios. Ug kining bato nga akong giubok silbing kahandumanan mahimong imong balay ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanan ihatag mo kanako. Amen. Okay. So, sa atong miaging mga previous bitaw nga atong nabasa. Ay, mura man nag-ungo. Sige din. Usab. Oh, dawata. Ikaw man sa kuan ha, ug nakita na ninyo ang number. Ikaw man ibalik lang sa phone, ha kay aron sa sunod ato na siyang ikuan. Okay. So, nana? Number 1. Oh, number 1. Kani, number 4. Wait, number 4? Basig na adya sa na adya ka wala kuha. Na, diri? Para ba sa man? Number 3. Wa kita. So, sa ni number 2. So, isudog balik. So, many 6. 5. So, wala na may lain. So, ikaw. 7. O, di ba? Wala ay 7, di ay. 6 ra. Biya, biya, eh. Ablido yung haoy. Ablido Okay. So, dili lang kay ang na-birthday ray dunay nadawat, kundi ang tanan gayod. So, pa ang pagkaon day. Yeah, pakpak! Salamat! Thank you. Prayer. Birthday celebrant. Lord, hinaot ko Lord, nga kaning pagkaon na, imong panalangin nga makabusog ni mo Ginoo. Taganin mo mayong panggrasya Ginoo. In Jesus name I pray. Amen. Okay. Kuha mo sa ako. 18 shots. Kung sa paday, kuwangan ba ang katangkan? Sakto naman lagi. Papunta sa Ilay, nagtungo sa siksi. Ah,